kõigepealt see oli väga esinduslik tasuta ühistranspordi konverents, sest külalisi oli mitte ainult üle Euroopa, vaid oli ka kaugemalt, kõige kaugem lausa Lõuna-Ameerikast. Ja kokkuvõtvalt võib öelda seda, et tasuta ühistranspordi idee on laienemas. Need piirkonnad või linnad, kes tahavad tasuta ühistransporti kasutada, neid on aina juurde tulemas. Päris huvitav oli kuulata kogemusi, mis on saadud juba nendes linnades, kus tasuta ühistransporti kasutatakse. Aga veelgi huvitav loomulikult kuulata mõtteid nendest piirkondadest, kes on otsustanud, et nad mingil hetkel tasuta ühistransporti peale üle lähevad. Ja loomulikult ma väga hoian pöialt, et teiste kõrval teeks selle idee teoks ka Pariis, sellepärast, et kui Euroopas Pariis läheb üle tasuta ühistranspordile, siis ma arvan, et neid järgijaid saab üsna kiiresti olema väga-väga palju. Mul on hea meel Tallinna pärast, et Tallinn on olnud selles projektis suuresti teenäitaja ja ma arvan, et Tallinna suuruse linna õnnestumine annab julgust ka teistele suurematele linnadele, et see on elujõuline idee ja et see on mõistlik teoks teha ja loomulikult õnnitlen kõiki tallinlasi selle puhul, et meil on tasuta ühistransport juba olemas, kui paljud sellest alles mõtlevad. See rahvusvaheline konverents tegelikult tõi meile koju kätte teadmise, et nende küsimuste üle, kuidas ühistransporti populariseerida, ei mõelda ainult Tallinnas ja Eestis, et see on kogu Euroopas väga suure tähelepanu all ja sellest, et pileti vaba sõit võiks rohkem inimesi panna autosid koju jätma ja ühistransporti eelistama, on räägitud Saksamaa suuremates linnades, Pariisis, aga ka maapiirkondades ja selleks on meile väga kohane võrdlus Suurbritannias asuv Wales, mis nii rahvaarvu kui territooriumi poolest on meiega suhteliselt kenasti võrreldav ja kes on juba enne meid rakendanud siis tasuta sõidu pilootprojekti. 1. juulil Eesti ühistransport on ilmselt maakonnaliinidel paremini korraldatud kui täna. Ehk mitmed ühistranspordikeskused on saanud juba rakendada liinide tihendamist ja kui nad seda 1. juulil ei ole veel jõudnud teha, siis järgnevatel kuudel kindlasti, sest et esimest korda üle 10 aasta on meil lisavahendeid, et bussid saaksid tihedamini sõita. Lisaks 1. juulil päris mitmes maakonnas on võimalik astuda bussi, valideerida oma sõit, aga ühistranspordi kaardilt, millega sa sõidu valideerid, raha maha ei võetagi, sest sõit on ühistranspordi kaardi omanikule tasutud.